Oke, good morning dari kampung, pemirsa. Kita pagi-pagi terjun ke lokasi pagi ini, pemirsa. Karena akan dilakukan satu prosesi, yaitu menaikkan jenazah ke atas lakian ini pagi-pagi sebelum menerima tamu, pemirsa. Persiapan di lakian sementara berlangsung untuk ditempati mayat, pemirsa. Oh. Tandu sudah di atas. Mayat dikasih naik, pemirsa. Oh. Jaringan karesan, guys. Harap maklum. Perkampungan. Padahal aku rombongan, kampung. Iya, lendia teo. Iya. Wah, ini biasa lu. Kapang. Wah, jalanan ekstrem ini, nah, tangga ini, pemirsa. Lari mereka dopang. Oke, baik. Tanah di atas tas. Oh, iya, betul. Dipadio mo ito, dipadio mo. Dipasalipiran. Ada pesan bilang ya, sebenarnya syuting tu. Apa nak benang? Ay, apa-apa dulu, coba benang. Kan pakai bingkai. Kan bingkai pakai. Pala apa bahasa di bingkai? Merata. Ada kiki pas itu anu tu. Cerita. Beda kiki. Ini ada kok punya stang ini gitu. Baik. Nang bitin balik atu na. Liko ni. Liko ni po. Baik. Kasihan. Oi, nang mali lolu lalan dulu, wi. Weh, deh, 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 deh. Mendera. Oh, hati-hati. Lama apa ya tu motor lah. Apa? Bisa kan kemarin ke pati pepe yo mau terusan eh. Apa? Kasi liwan ni. Ada silan mende di pati lo. Kerinna selen. Anu, kacing-kacing bali dar bisi lo. Kerinna selen tu anu, tu seri. Bini ne dio na kelolo ya. Bini. Woi. Ala narai sit tapi purta. Tak sioda ni dasi. Tak sioda ni dasi. Anu tak sioda na. Na jale duka itu kan. Na jale itu ke di. Iyo, tai na la di bente. Tai. Di mana orang guru tu jale itu? Mau dulu lah. Iya, di BPK bare itu. Aku na lari kibai to ke. Tahu mama kita tu. Itu aku. Perhatikan itu. Apa misalnya? Sarita. Ayo, ti. Sarita. Oh. Bena, anu bisa berarti. Pasiliwan. Pasiliwan ba dulu. Yo, umbar lagi ni sakit pipuri joti. Ah, pipo selmi. Pipuri. Yo, bam kom toi. Itu. Kinulukuran iyo. Oh, yang pala salinna. Oh, itu salinna mini nani ya. Wah, di rokok te ale, lulun rokok te ale. Kami itu male pergi makaburu na pi mandai porinna na. Iya. Yang penting den baju dulu. Iya. Benaran itu tempat. Porn den pen. Sampai porn den. Tam lami. Ele, tasir kena matu betul di tampak na lo tau dulu. Bisa di ente, bisa di kancing dar, dan pala itu mati kan. Iya. Enan dipake barin toi-toi dolo. Iya. Dan nanti sosok rokok. Film pulin tambar tolong na dia. Ada sesuatu. Kawas yun. Berarti bawa dia, oh, dia. Bagaimana, Pak Selmi? Sudah aman, Pak Pori? Sudah aman. Oke, baik. Belum selesai. Ini itu paku bodoh. Den, ini mau, oh, ini tampe. Oh, palu-palu ada mira. Ambil dulu ke palu-palu nalan. Dari kore mising, ke itu salami kianu, po salami ke solo kuma jama. Tombol lagi masuk tau kina. Ai, karena siraka kita kan buana. Iya. Dako pa misili kali kan itu jong. Tarai pori dolo. Masoa makase jong melo minisi balluta. Ini alamat pilih mapippang pisang mo to ke kumisi. Aku batu mbamile. Tapi tandai. Tapi tandai ke, tapi na den maningo to. Lesi to kasimpo na. Wenta maningo mo mana ditandai to kumbanna mo di pajongan le. Batu jong nomor kali do nomor ka. Apa? Uang renden na dipasang deh. Uang renden. Nde. Oke. Jadi masih ada satu atribut yang belum terpasang ini pemirsa, yaitu uang renden. Jadi nanti akan dipasang di sekitar sini, di keliling tandu. Kelilingi tandu mayat pemirsa. Seperti itu. Ada. Ami mana juga ini lagi asia, lagi pakai nang cari aku. Orita, apa bukan desi? Odesi. Anu, den. Den juga. Apa? Apa? Apa bukan? Bukan memang itu kenapa? Nomor itu kan lagi ni udah nore itu sarita. Nanti di to kaburu baru dia lihat. Memang le pakai makaburu na di marai piorina. Oke mi. Ah, kita pori dah. Nah, anu bare itu. Kinano. Yo. Apa lebih depan ni le? Ah, anna ini panimpur dia tu. Pandiran dia. Oh, yo, yo, de. Mara. Sapa? Yo, de bulan. Lalak kiri kalang ate ke. Na uke si. Betul siapa uwe na? Betul siapa pale duka rotan leo. Sangkin na itu. Sangkin juga ang orang bulan sisi. Mangantar, kusa mangantar dia tu pilang. Cocok. Oh, kan ada urun nah. Tarik dia betul. Tarik. Pola lojong ni. Dopi to kaburu na dia lain asang, na mana dipasule do mai. Sote sarita, sote uang renden. Ano tipon ko? Dikembalikan yang orang punya. Boleh, boleh, coba. Titi berkuat, bijak dulu. Keso kanang peni. Apa tu, apa ni potongan ni? Itu penjemput kalau tidak ada di sana. Nah, dia lelalan. Ini lo main diti. Oh iya, mati ruan. Inde iya to. Inde iya to. Inde iya to. Mani kucing ku sama ye, juno. Weh, dede, susi taruh tapo. Nah, itu Yo. Lah, aku sabun gitu. Kok 10 senti mana? Oh, dia. Entar begitu. Udah liu matu nakku. Bawa ke HP-mu, eh? Dole pe, aku lo sabun gitu. Oh, iya, udah melewat sama konak. Iya. Bawa ke HP-mu, eh? Iya. Dia ada nomor orang sih ikut, ikut tuh. Kalam bikin sama junjungan lah. Nanti dia WA aku. Itu tadi aku mau WA. Oh, dia WA. Mau papi datang tim gua. Iya, dia WA. Misal retak tanda lindo na. Ah, siapa tahu tanah lo tegari dako na. Kua magi te koi ko katu piato. Nah, iya, baru ditelepon tu lagi Dewi kan. Iya. Nah, ake, baju apa ke dilangi-langi? Lagi pende ba. Hindi ko makaliling do kay jo, ano, jong rampanan papana kinan, jong les pelan. Jojo. Iya, Pak, mau ya, ya, Pak, iya, mte. Patal pala itu, itu sebayan. Uang renden ini. Oh. Weh, kalando lili. Ini apa tuh? Negeri. Wah. Baca sana ya? Betul-betul negeri. Iya, mulai karakan. Kau teman-teman. Anu. Apa taimo? Memang peli kan, Bu Martino. Yang tampak kan tuh. Peli, kira main jo mereka kan betul. Peli kan. Buka itu tampak na, buka ini itu. Buka ini na, na di. Bedi duku misi 500 tahun tu mati dia. Nagaraga te. Oh, nagaraga le. Na den duka nagaraga ne ando te mesa jadi pake de minggu. Minggu. Itu seng si 10 ringgit dulu biasa. Tadi sana itu kan. Lagi padahal mi pasang itu tadi. Lagi siya, lagi perampiyungnya. Tadi sana lagi kan, saba lagi patoppo ya andu mi. Taruh lagi lagi tu. Pak pengurus kian. Yo, pak bami. Yo, pia tau kaburu na jale tu nanu le. Iya. Ah, ya tu paku-paku biti pakai nu itu. Oh, lulu ta ana. Dangki pe mi pori. Ali dolo. Apa dia? Mau ka. Oh. Masih ada di simporo. Ke di pete, pete. Dili pa ya, iyo. Oh. Tolong to. Kaji wa paku jasi dok, paku biti pakai ni. Wah. Cantik sekali ini pemirsa. Anu, uang renden namanya. Tiga ririk. Netian. Kan, dapat tuh. Saya tinggal kita apa kena? Coba ku te mana susi tu aku. Tarai netian. Kote modai norong na lah. Tongan. Cek, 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 cek. Modai norong. Profesor na baru la nadai le. Tai meseng kita tadi. Oh, memang den nanunna, ninantoyanna dio. Tarai netian ku nonton. Lenggiri tu ni mang. Kamu dulu bentar. Aku pele. Susi marka to. Aku bantu kami. Ah, jadi palilingan. Kiri mau mati dia. Pelek dia. Pelek dia. Anu mi paku to. Kancing mi paku tende to. Kena nu mapatudu ki te pemirsa. Bertu kenden paku-paku. Paku-paku. Pura kata paku halus sama lo ke? Paku bitti. Pura kata paku halus mi pisan tau. Pura ke eta anu yang bestek na liu. Mi pura kata paku halus pisan. Ini mau. Purdani. Paku halus. Apa kamu lebih kayak endo to anu kayak di. Iya, bisa tuh. Dipakai pemerintahan ini. Dana ti sosok ko. Itu hektar melong kena dia. Kan inde te tampakan to, paku inde te dolo. Inde te, oh, mi giting lolanan mati. Supaya dana tersoso. Deni ulang na jo, oh, deni anu na jo di pa. Iya. Den talingan na jo. Nasi ngaja dulu kan garagan itu no kona. Sama tanah sama. Na buala lake tanah pada nasang sebulian tak ya na kan ya ne ya de anu ne de yang beli ne ya. Tanah siapa ada? Tapi tanah susi nasang yo. Oh. Batu minna ukuran na lo to na. Madin ne. Madin ukuran ne ne. Sebakalan do. Iyo. Sing laku mule. Sing 50 rupiah. Sing pira tu? Sing 100 rupiah tu leo. Sing 200 rupiah. Oh iya, sing 100. Taba sing 50 rupiah. Oh, den. Dempo, demo si 200. Taba sing lompo. Apa maru sing lompo lah. Miring mi sempa mi meja biasa tiru sempa tu. Oh. Sudah bagus sekali. Kalando paraka tu? Kalando pa tu ne Leo. Biasa tu sempa tau. Mera. Apa liling bani? Biasa tu kayak sempa tau. Anu labi to ke dia likar kilan. Sempa di langsung sustu. Ini kadang tau. Bisa pas tau yo. Ana tian paku tu pam. Ama tu ini ada ya. Dete. Oh, pemirsa. Kayaknya aku salah. Maaf, pasal ini. Salah kalau gitu. Oh. Susi mo te. Ah, nakulayani ba? Nabas tallu ba, oi. Gara-gara mami anu bon. Sura mami. Ah, utabi na, tallu sabu. Oh, coco da mo. Awas tallu, na biasa nalas tallu. Tarik mati tujuh. Tarik mati. Itu nih. Begini ya, udah banyak. Lokon lang. Oh. Apa? Oke. Enak ka? Anu ra daun duka itu ya, daun. Ya, daun. Ah, di kami. Biasa isi ulang tu kan juga. Pura dolo. Malam mau Dewi, Lipi. Malam Dewi, Lipi. Mana na bangki Dewi sengta. Aku apa nanti? Sudah Dewi. Aku. Dia. Oh, dia. Oke, mi. Pas. Ya. Ah, nna ikutane ku maulunna, tulliring na ketiro. Eso cincin bangku, oh, to, sampai terpertikan tu, to anu, to lindon. Pasang itu, itu tanpa bulu sale to. Mbah. Dia tadi yung. Namanya di niya pasang kulam. Ah, kulam, kulam, pasang pisah na mana. Oh, iya. Mabangan. Mabangan. Saya pasang ini aku, no. Lanto, kot mi. Lanto. Pori na iti mana TV. Kita beli ini pori li. Apa ya? Kita babu do. Oh, di garganan jong mi. Terakhir itu kita ban pasang tu. Iya, Pak, memang ya, harus itu. Wow. Ubi banda-banda yo, de biasa ni. Pori lako to tiang do. Pira na la? Bantian, ada tujukan. Dia mentos si seri no. Pori ya. Aduh. Becek lagi di lokasi ini, pemirsa. Uran. Uran rambak. Oh, jenazah sudah di atas lekian ini, pemirsa. Hari ini akan berlangsung acara ketongkonan ini atau menerima tamu, pemirsa. Oke, kita jeda dulu, nanti kita lanjut. Thank you dan sampai nanti.